Bon tardi, bon tardi, Fernando por duro. Danki pa den sintonia di Mino 24.7 Voz di Bonaire. Weta ki dia? A weta djabierne. El cuerpo lo sabe que hoy es viernes. A weta di muña snor un tiki. Hahaai. 27 di september. Falta 3 dia mas di september. Ma yo Ma luna di october bon bini abo. Mas su claro cu nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, tanto riba tereno local como internacional. Mira aki mi por cuminsa bisa bo cu tin bururu barara donde sta Miguel den futbol na Boneiru. Mira aki e yende a firma cu teamnan ta train cu otro team, otronan a bisa nan bay tal team, despues nan a bay cura bek, cura ta abri nan a drenta bek. Mas cu claro cu nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo. Major League Baseball yegando na su final pa playoff ranca sali. Nos tin tambe Hubert y Panchita hunto cu nos. Nos bay conversando cu nan djis aki rato tambe pa locual ta curso di referee cu ta bay tin. Mira aki amo Jonathan Schoop amo cu ta di home run ayera batazo bestial di Jonathan Schoop. Mas cu claro nos tin un cantidad di informacion deportivo. Abo skit bon bay niun caminda. Paso ta aki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta ta waña pitin pam pum! Ki bo di ei? Komentario awe? Kon bo laga tin komentario skerpi? Wak pa bo skuch'é. Bala bala! Y nos ta back den otro show di deporte. Bon apetito bay come ora aki. Bon probecho. Papá cabe come caba mas su claro. Pa tur esnan que branzo bon poker pasión. Y si ba siña pa bien bay bolo bin tur cos bon. Aruba fecha natal. A ver cu ya caba ta 27. Aha. Hoy es 27, viernes 27 de septiembre. Ya bo sa. Cantidad di informacion deportivo. Billiard ta continua ayer. Bon, bon wega di billiard ayer. Sharpshooter 5-1 riba Tropicana. Sharpshooter cu un record impresionante den cuminsamento. 3 gana, 0 perdi. 15 set na favor, solamente 4 contra. Ekipo di Master Touch a pasa un susto ora cu The Untouchable a empata cu nan den e recta final di e partido y nan a bin gana 5-4 cu un hopi cariño. Ayer dos tremendo partido den billiard. Ta tin tambe e diferente weganan ku ta tin tambe den Kompleho Deportivo George Nicolaas di zaalvoetbal tambe. Ke men di volleyball tambe, e beach volleyball tambe ku a ranka sali na Dolphins Resort tambe tabata tin ayera. Un kantidat di aktividat ta tin den e dianan aki i lo bai tin den e dianan aki mas ku klaro. Pendiente pa locual ta trata nos invitado awe cu ta señor Hubert Ibi Panchita. Nos ta bay conversando cu ne mas awor. Panchita, Ibi, bon tardi, bon bini cerca nos un dushi weekend. Bon tardi pa bo tambe Pablo Watts y bo oyentenan. Ok. Awe bo a bin toch cu un mensahe caminda cu bo ta bay anuncia cu ta bay tin curso di refri of cu mester bin un curso di refri pa locual ta upgrade nos refrinan. Bo tin rason Watty, pa kuminsá e weekend aki menos tin upgrade den BRF nan ku ta ei paso tin regla nobo bin seka. Wel e siman aki tin no chance ta ei ki men djasabra nos tin e upgrading. Pero na kantoor di FFB. Na kantoor di FFB. Ya, esaki kiko ta enserá? Ke men di e refrinan ta un refreshment. Un refreshment kompleto, pero e regla nobo nan paso Campeonato de cuminsa y ta cu e rega nobo nan nos tin cuminsa cune. Ok. Con ta cu e cantidad di refrinan cu nos tin? Cuanto bo stan tan den momentonan aki? Bon, manera bo mes ta, nos no masha hopi, nos ta. Nos ta scars. Scars, nos ta dies na nos ta tin mas, pero un copo haci, sea un refri of un bala. Awe muchanan cu a bay aña pasa ey, tur ke un bala. Un so kitado, un so te ainda, cu e dicidi ya, e ta sigui fruit. Ya. Kiko ta e problema pa haña refri? Ke men di refrinan ta ta wòrdu maltratá òf den sentido ku ta maltratá ku palabra, no? Ke men di ta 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 papia malu ku refrinan. Hopi hende bisa, ah no, lego mai mi sali mi kas bai tuma den sulti niun hende, ah mi ta drumi bon nochi, mi ta nèrvio, mi ta mi ta mi ta haña strès. Ke kiko ta e problema ku bo por haña refri? Bon, bo tin rason. Sa bo ami kustumá, ami ke bo ke bo papia ta un problema. Pasobra hopi bia bo ta hende a papia ora weka, Panchito, Panchito, bin dal nos bes kiko kiko, pero. Mi a e berdad tin ora mucho insulto sin tin mester pasobra mi bisa hopi bia bo tin bo ta un team bo team a hunga e a tanto gol a benta afo bo no bisa e hunga don nada nada ora wega caba semper esun cu perde ta reafi esai ta un cos costumber cu bo costumao ne semper e team cu perde ta reafi pone perde la e dies gol a benta tur afo reafi pone perde. Awor bo mira e tipo di actitudnan aki, bo ta pensa cu ya ta fo'i cas nan mester ta sa mami o af un damento ta den e club me e ora bo dinca un apel putri den den tur esun e tur ta putri. Correcto, bo tin razon, so mi bisa hopi biaha bo a bin pa un bal, tin hende feo na yea fel gabi tin bo ta ken fluit. Ante sa bo ken fluit, un bo tin un bal pa bo gana. Correcto, si. E no, mi sa training un odonan keda ketu, no keda papia, ref fluit no keda fluit, a sea bon of malo, bo no por cambie. E ku nan mi ke nos kusa bai un tiki mas stret ku nan, anto pe ku nan bai bon. Kada wega ora wega kaba tin ora un hende bin insultao, pakiko, kiko bo a gana? Mi no bisa tin un ref nan hasi fout, pero magina bo si no tin ref ni wega bala. Esun un bo hasi fout, un ta hasi fout, pero no hasi nada. Bo como di ku men? Nan ki sa bo ku bo hasi fout. Si no caminda, bo no ta haciendo nada, bo no por hasi fout. Ok, awor e curso ta di ki dia pa ki dia, di cuanto or pa cuanto or? Wel, loke nos ta hasi ta wak cuanto hende nos ta haña, pero mi kere lo bay mas rapido den dos, tres weekend. Nos suppose ka e curso. Pero bai straight si weekend, ku sa djabièrnè trimpan sigui asina. Merdia komo rato, straight te nochi. Djasábado meun ko, djadumingu meun ko, si otro weekend. E tercer weekend oi lo tin examen. Pero nos ta wak kuantu hende nos lo haña. E hende ku bin mester bin sigui curso kab'é. Hopi bia bo hende bin despues ai no, di smak sigui bin mas. Aña pasá ku mi tin era nos tin 14 kuantu hende, al final nos a kaba sinku a seis hende. Ke men no ta kos tampoko. No ta kos tampoko. No. Bo por kuminsá di tantu hende asina bai bai bira te sinku hende ta hopi tiki. Hopi tiki si. Ya, ya, ya. E gastunan ku tin hende tin biba Kòrsou tur wikènt, lugá pa e keda. Sa kon? Ya. No ta wòri pero bisa hende ku bin wak bo por bin bo kab'é. Ok. Tin un kampionato ta kuminsá, komo esnan ta prepará pa esaki? Bon, nos ta nos ta kla si pa e kampionato ta kuminsá. Un kos si mi a bisa, mi a bisa na e otro radio tambe aden siman, wak pa ora e kos a kuminsá FB drecha tur kos. No laga ora ku wega kuminsá kleedkamernan ta bon, kiko ta bon. Nos sa ku un kampionato ta kuminsá drecha tur kos. Wak pa vèldnan bon, lusnan bon. Tur cosa bon ya no cuminsa un campeonato bon. No cuminsa un campeonato manera bo mes sa hoy bia tin ora mei mei nan bo le bin e problemanan. Wak pa e coney tur en ordo ya no cuminsa un campeonato bon. Ken tu bai na Rincon e kel camera men ko? Men tipe kel camera? Men tipe kel camera keda mi un ko. Dikon de hecho un container un ko nechi? Ya mi sa tin hopi ko bo hasi nechi ho ne bo bisa container yen ko bo deche. Ate sea drecha container masha nechi ku douche pa baña ku kiko ku torno ku tur esena dje. Wel mester por no. Mester por no. Dikon pone un container un ko ke men di dikon. Pero bo sa mes unda bo sa na kama e paña. Bon e campeonato ku a bai aki nos a boso no ta tin doping. Esun ke tin doping? Esaki tin bai tin doping? Mi no sa ke tin doping. Mi no kere ku lo ta bai tin doping. No tin doping tampoko, ok. Ok. Awor, kiko mas tin pa agrega acerca ku mes ena mester sa of esunnan ku ta pasa pa e kurso mester tene kuenta kuné? Ya, esunnan ku bin, bo mester hunga bala, sai den un lugar bo. Rest nada man. Mi nan si bo hunga bal den un team ya logico bo bai fruit. Ke men si no mi ku no hunga bal bo bin curso tur nan bisa si bo den bario tal team bo ta pero bo mester sai con nan sea con bo hasi bo scapa nan pero. Ya. Bo ta gusta e condicion di ref nan mi? Bo ta train nan ta Si nos ta train tur djamas tin ora esa djaweps tambe. Condisi. Si nos ta train condisi tin ora traha cu bandera. Di mes tin ora papia ta bisa manera ora campeonato den. Un wega a bai ken a fluit e kiko tabata kosnan positivo e kosnan menos positivo. Nos a papia en general tiene tesnan puntonan dilanti pero en general e bai si. Awe mi tin un comentario basta skerpi den mi programa djis grato Sí. over di e asunto cu no ta of tin un pensamento di no nga niun wega na stadion di playa. Unda mi nos mira ayera, nos mira Wempi Zaragoza a laba e stadion limpi limpi. Mi a papia ku un dirigente, ta bisa mi si par di golnan ta bon, nan a trese par di golnan otro, nan kambia nan ainda pa senta hunga, vlag, e bandera na liña kòrt no ta bon, kiko tòrno. Anto mi tin un komentario ei, pasobra si un dado momento si na otro stadion por a saka 7000 dòler ora tin ABC ku lusnan ta sende rápido hasi tur esfuerso, anto aki nan nan e kambia par di gol ei ku pone e vlag ei di eskina i kòrner no ta sali 7000 dòler mi ta kere. Pero ta tin reunion, ke ekiponan mi a disidí? Ekiponan a lanta pisa dos hasta tres sinan ku no e ta bai e ta bai asina, bo berdé ku un dado momento bo ta imponé. Ku tur wega mester tuma lugá den un stadion. Kaminda akinan akinan tambe pariba aki tambe tin fanátiko di futbòl. Bo sa mes ku no tin nada di bisa den esei, mi ta komprondé, pero bo sa mes tòg abo komo ibi, no komo rèfri. Ya, bo ta haña ku tur dos stadion mester wòrdu usá tòg? Sí, si no ku la un keda para ke men pió awor ke Anto bo a pidi pió FB no te be haña. Si el a pidi pa e ruimte stadion. Si bo un a bala den anto. Bo ta ki bo a pidi anto? Ta mihó laga e stadion. Ami kere ke si decha tur dos lo mas mihó. Ya. Den e weganan ku tin di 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 Noord Saliña Vets den fin di siman ku tin teamnan di Kòrsou tambe. Bosan tambe ta fluit? Ta bosan ta fluit? No, nan nan pidi nos. Nan pidi bosan? Bo ta den e veterano mi tin algun hende bo ta por fluit manera perkichi mi ta na na organis'é pa ta perkichi fluit mi sa kema pero ya ami semper mi mi ta hasi hopi kos mi ta pone teamnan tambe foral si nan e Kòrsou nan a kua nan e stadion kiko nan pon di bista ta Nan ta wak e stadion playa si anto di mes lo bai a kaba ku mi ta den wak mi punta nan en general ku nan mira e stadion kiko nan pensa dje bo sa kon ta bon tin ora pa bo tin so mari teamnan e bin ta ku un otronan. Ku sa un a bala, ku a bira veterano, si ku nan sa ke men. Ya, ya. Ya, team di Bonam, team di Jong Colombia, team di Real Pariba. Ta hopi team tin. So mi tin hopi experiencia ku e veld nan, pero tin ora mi bisa veld, la mi wanta un rato, mi ta duna masha comentario, pero mi ke mira kiko te pasa no. Pasobra mi bisa si, laga si no ke drecha tur kos bon pa ora we bala kuinsa, mi kuinsa bon si. Ok, ku ese boso anda para riba tambe ku un damentu laga drecha e kosnan prome ku ranka sali. Si, pasobra kada bia no keda tene kuenta, tene kuenta, Pa bienestar di futbol, pa bienestar di futbol, pero ya, un ke tur aña keda pa bienestar den bienestar, kon nan mester drecha tambe si no? Ya. Aña pasá den òf den aña pasá aña aki mes den e kampionato ta tin un dado momento nan di e rèfrinan ta bay para di fluit. Bata ku e koi ta ta kiko para kiko? Pasobra bo sa manera ku e ku bay ku un strike, pasobra e strike un rato. No, pasobra wak, tin kon mester bay bon si no, no keda bisa no kiko na kaminda, kiko na kaminda, drecha kon nan pa kon nan a kuminsa bo wak futbol awoki. Nos a caba un afo di ki lago bisa cuanto ABC den ki den ABC Augusta ne. Si. Ken futbol a para bo drecho tur con nan toch. Si si correcto. Drecho nan ya no warda na ultimo ora. Si warda porque despues caba medio october tambe nan te cuminsa bo no cuminsa bon toch. Correcto laga nan wak cu bo ta trahando ke mende cu nan yega stadion he tin kleedkamer nobo he tin kiko nobo ya. Ah, nan hisa bandera. Unda koe ta tei? Hombre, pa hasi mustra, pa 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 kuminsá meun koe bisa bon. Ta meun komo pasa mira un showcase tur dia, ah, meun paña ku tante Lene bisti kuné, hombre, despues bo ta mira show, aya te afó. Pero Ibi, tòg un yamada tòg pa e e e refrinan asistí na e klínika ku ta bai tin akinan. Sí, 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 ke men. Pa nan bini pa asina Mañan ku Dios ke ku sali un invitashon pa bo bai un kamin bai fluit, bo tin papel. Sí, sí. So e kusa mañan fe nuebe or te merdia pausa kome un rato despues sigui te tardi. E mehor bo update nan bo sa tur regla nobonan tur kos ya mañan ora bo fluit bo ta un adobo punta algu bo por bis'é. Of e teamnan oke despues bo duna bai na nan veld esunnan ku interesá mustra nan. Mustra nan e reglanan nobo ku tin. E esunnan ku interesá pa bin fluit ku ora nan por skibi nòmber serka di mi 786 29 75 of na kantor di FFB 717 99 22. Pa bo pa bo bira refri bo bo mester tin tin kondishon si no pa bo kore veld Si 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 bo mester tin kondishon di mes pero mi ke mea bo kusa train no. No abo bon mi bira refri pa lo wat. Si tin hende moe tambe nan tambe welkom. Nan ta welkom. Bo bo ta usa bo bo sa ke mandi ta posibel pa usa den kampeonato regular aki nan nan. Si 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 bo usa refri hende moe si tin bon kondishon bon. Ken dikon no? Ja, ja. FIFA den mundial nunca a yu mira su refri den muhe, no? Tin refri den muhe, si, si. Si, pero nan a yega usa den mundial, den mundial refri. No, mi mira niun berdad, no. Awor ki ku tin e futbol di hende muhe, si mi a mira. Si, korekto, si, si. Pero den wega mundial di hòmber si, nunca tin nada. Por ta si. Por ta, por ta. Tur kos kambiando awor ki ta. Nadie por hasi un palabra. Si, si. Pero mi kere si ke no bo haña un dies hende, nan lo ta bon. Dies hende. Si, pasobra ku ora bon tin e wega di U tambe. Ya. Nan por tuma kontakto ku bo tambe pa mas informashon. Si, si, nan por tuma kontakto ku mi. Duna mi numero ei. 786 29 75. 786 29 75. Pasobra tin ora bo a hopi refer pafó no. Tur papia wèl awor ki tin un bon chèns trobe pa bin inskribí un mes. Pafó tin mas refri ku tin. Si, tur ora kiko malu, kiko malu. En ta upside, na fla kiko. Ora bo puntra nan, despues bo tene no, trabou, warda, di en kon bo tene despues. Bin, bin. Den curso bin. No papia so, ne ami dia di mi tabata den team con ahi, mi di no, mi kier a papia papia so, ma si dam bira. Ahi bo mes sa, mi di cuanto aña den caba, mi ke yuda tur camingo por te camingo prome mi bay, pero. Ya nos ta skars ainda, si no un par di hende lo ta bon. Ok. I e e e e komishon di refi ta ainda? E e e e Si, si, e si, body si, e body ainda? Si, si, si. Ok. Mi mes na kabes ke men no sta ei. Ku Ibi na kabes nan bo bai robes? Nan bo bai robes. No por bira un tiki me, pero ni men kere kos na para. No sa para. No para si. A bai bo. Nos ta gradisibo inmensamente. Bo mes ta Shete baluos. ocho seis bintinuebe 75 Shete sinku. Of na kantor di FFB shete diesshete nuebe nuebe dos dos. Nuebe nuebe dos dos. Ok. Ya bo santo. Ke manera fácil pa kòrda. Shete diesshete nuebe nuebe dos dos. Kantor di FFB of shete ocho seis bintinuebe shete sinku. Esaki a Hubert Ibi Panchita pa bo bai bo kurso ku tin e fin di siman aki, no? No, no, no. Otro Fin di siman. siman aki tin update. No, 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 no dice di ki dia kuminsa. No si ku ba kuantu hende Hende nan bai promé promé ku ku. Pero probablemente ta despues di gat. Despues di gat. Si. Ok. Hopi bon. Danki Ok. ruman. Nay danki. Mi sinti un rato mi skucha ku nan pika Pika último último. Mientras tanto nos a haña yamada di un futbolista. Nos a bisa nos ku e menshoná su nòmber numa ora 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 si menshoná nòmber numa ora ku ku si ta kiko esaki ta na Bonaire un portero a pidi 6000 dòler i un outo i di man kontrali ku ta sali 3000 e no ta portero estelar un reserva e ta wèl Bonaire un portero a pidi 6000 dòler plus un outo man kontrali. Di 3000. E no ta portero, reserva e ta. Ma e no ta, e no ta un regular. E ta portero si, ma e no un regular. E ta, e ta reserva e ta. Reserva. No, reserva mi a pidi 6000 ku 3000 hout. No bere, como ta un regular mi tanta lei na aki. No bere, la va pidi 20.000. La va kumpra auto. Ai, ai, ai. Mientras tanto, den bai bin, den Papiamentu, papiamentu aki, papiamentu ayá, ken a bula ku ra, ken a laga e bula ku ra. No ke tende, ora no mira nan den e team no no ta sa ku nan a bai si òf no. Poko rato nos a haña yamá di Rulof. Rulof a manda bisa ku el a keda rea Rincon, e no ta bai niun kaminda, no berdé? Titan stòp yam'ele, Flamingo stòp yam'ele. Ya, e diesnan aki ku tin kos skibi den un di e korannan djawe ku si e ta bende su mes barata pa 3000 pa kiko pa torno. Wèl, shonnan, esun ta bai ta bai, esun ku ke bai keda kaminda ke ta kla. Ya, pasobra te kuna no. Ya, anto su muñe ta bin seca bo no, no cana hiba informacion prensa cu e ta bende su mes barata, ya, cu el a pidi 3000 cu kico cu torno, ya, ta e informacionnan cu bo ta hiba prensa ey, cu nan ta saca e co den prensa a pone cu awe ta bay, ya, anto no tin ni 3000, ni 2000, ni mil awor aki, ni pa 10,000 e ta bay mas, el a dicidi keda su club keda ta, no mira. Un fiel fanátiko di futbòl na Bonaire konfirmá konosido futbolista ofresiendo su mes na baratio. Ate kote bien aki. Were? Nan ta bisa esei ke movishonnan den futbòl na Boneiru a kombersá ku algun fiel fanátiko di deporte rei riba e isla. Esaki mirando ku ekiponan tin te ku djaluna próksimo pa por entregá nan lista ofisial di hungador pa e temporada binidero. Un di esakinan a splika ku tin futbolista di nòmber riba e isla kendenan inkluso ta un grandi pa loke ta selekshon nashonal di e isla ta ofresiendo su mes na preis di baka flaku. Esaki naturalmente si bo wak e bon ta Rudolf nan ta nan ta referí na dje na na algun ekipo ultimo dianan aki nan di Rudolf Max di kuné 3000 di ku Max bon despues mi sa kia bai robes Max a iba ku prensa amo di leo mai ni pa tres ni pa dies awor aki no mare well asina mi por sigui resa pa bo pero e kos ta mane un redashi kaba e mane mi laga te einan nan ke futbolista ta ofrese su mes na prijs di baka flako you know tanta lei Max di ta 3000 e ta ofrese awor Max ta personal ta bai paga esei di su sako kon nos por haña un kofi Max. Max ta duna hende 3000 dòler. No were? Dos ruman dirigiendo ekiponan distinto den futbòl na Boneiru. Esaki ta Russel Santiago ta dirigí ATC pa e próksimo temporada i Elvis ku ta dirigí Vespo. Hopi bai bin tin. Ya, rumannan ora nos mira den ken nan ta hunga, un kos ni Rilòf, ni Titus, ni Flamingo no yam'é mas. No yam'é mas mi sa. Tin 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 Vitesse, tin tin ke me trobe como Uru como Estrellas, ATC, Juventus nan tur nan por sigui yama anto anto pasobra Flamingo ku Titans no yama Rilòf mas. Mientras tanto nos tin nos comentario di dia, nos a bisa tambe nos tin nos comentario di dia. Awe den deporte. Bo sa tin un ora no. Kombersando ku dirigentenan deportivo di Boneiru, bo ta haña un smak amargo den e sentido no ku pa no hasi uso di un stadion, mi ta bisa kla den forma di un stadion di playa, ta buska tur ko chikitu pa referí na dje ku e stadion ta bon. Awor aki nan ta mira ku tur hende ta hasi uso di veterano ta hasi uso di e tereno, unan ta hasi uso di e tereno ku mañan e una e mes tin un den grandi, nan a bari tereno fe riba mes awor. Awor aki no ta e tereno ta e problema mas. E problema ta sinta pali gol. Pali golnan ta bon, pali golnan skeef, pali golnan ta di hero ainda, nan a manda buska pali gol otro di otro material, nan pega nan skinny corner ta bon, banderanan ta bula den skinny corner, un kantidat di argumento fofo, fofo mi ta yama e kon aki. Mi ta kohe un ehèmpel. ABC ta bai drai na Boneiru aki na nan. Problema ku lus na Rincon. Un par di lus so ta sende. Di unda saka e 7000 dòler ei den record time pa drecha e lusnan. Anto aki un par di pal di gol ku supuestamente ta bon, ya, ku ta kosta mi ta kere ni 2000 dòler pa kambia nan. T'esei ta pone ku nton den stadion di playa. T'esei tin un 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 proposishon riba mesa pa hunga tur wega na Rincon. Ami tin problema pa hunga tur wega na Rincon, pero e problema si ta ku mester respetá fanátikonan si di kada ekipo, ya. Pasobra mesun derecho ku fanátikonan tin, ya, di Vespo, Real Rincon pa hunga na Rincon, mesun derecho otro timnan tambe tin pa hunga na playa, ya. Pa fanátikonan tambe ku por ta no tin transporte pa bai Rincon, por wak maske ta un òf dos wega, mester tur wega ta mester hunga na playa. Nan por hunga kombiné ku Rincon, playa, playa, Rincon. E di Rincon tambe ta sali un ratu bin playa, esnan di playa tambe ta bai Rincon un ratu. Por ta hasi un entrekambio, ya. Pero ku e tur wega, bisa tendo tur wega ta hunga na Rincon, ami sa ku ta hende kabes bon. Es mas, si bo ta pidi un stadion, no, manera FFB ta pidi un stadion, ki dònder bo ta pidi e stadion ku bo ta hunga den dje? Kiko e koi ta? Un konflikto di interes kompletamente robes. Awor mi ta ku e punto di bista bon skèrpi mi ta bisa bo den e e komentario aki. Bo ta pidi e stadion, ki bo ta bai hasi? Bo no ta hunga den dje. Bo ta hunga tur wega na Rincon. Ta problema, ta Boneiru nos ta. Pero ora bo pidiele ke kosnan ku bo no a drecha ei, e ta kai bo e bon maneho. Anto ki bo ta hasi ora ei? Bo ta bai mata e stadion kompletamente di no hasi uso di dje. Anto un dado momento despues bisa si, e stadion mi no ta hasi uso di dje, mi ta sigui usa e mannan. Anto tòg bo tin e maneho. Awor ku nan na bo maneho pa tres aña, kuater aña largu. Ya, ta tres, kuater aña largu te mester pasa un un kastigu te ora e stadion basha den un otro mes? No, rumannan, stòp ke koi malisianan. Stòp ke kone di dos kabes ei. Pasobra nos ta yega niun kaminda. E stadion di playa aki ta bo promé stadion. Esaki ta e stadion nashonal. Meskos na Kòrsou tin SDK, tin SUBT. SDK ta e stadion nashonal na Kòrsou. Anto SUBT ta hunga den dje, pero ta un stadion nashonal. Bo tin wak asina ei. E stadion di Playa aki ta esun nashonal. E stadion di Rincon ta un trainingsveld. Ayera mes e dirigente di FFB ta bisa mi en bèrdat ta un trainingsveld. Ban serio ke konan. Ta hunga wega den dje, fine ta hunga den wega den dje. Niun problema. Mara pa hunga mil wega den dje mes. Pero si bo ta pidi un stadion, ya, anto pa bondat si uzi dje, no pidié. Ekiponan tambe lanta eksigí, ya. Si FFB a pone bosan òf a bisa bosan ku koki tin un pensamentu pa bai pidi e stadion di playa pa hasi uso di dje, bisa FFB tene koki hala un strepi, never mind ku e diputado pa tuma e stadion mes. Pasobra bosan ta hasi uso di dje. Anto laga otro hende wak kiko nan ta hasi ku e stadion. Ko serio. Laga otro hende wak kiko nan ta hasi ku e stadion òf gobièrnu wak kiko ta hasi ku e stadion. Stòp di hasi koi dos kabes. Hopi malu. Anto esei ta nos komentario awe. Esun ku gusta gusta, esun ku no gusta tambe sorry. Pasobra nos si ta wak e kosnan obhetivo. Ya, bon por por pidi un stadion anto pa bon ta hasi uso dje. Ayera nos a mira tremendo trabou di Wempi, Wempi Zaragoza, kon el a riba high pressure el a laba e stadion limpi limpi. Tremendo Wempi. Sorry pero mi ta bisa Wempi petje af pa bo ruman. Kon e guy aki tabata laba kada un stoel riba su mes, kada un di e tradenan ku bo tin ku subi nei, baha tur e lodo ku tin, tur e stof ku tin. No, sorry pa Wempi homber. Wempi ta mes mes Wempi ta compadre. Ya? Awel, nos ta keda pendiente. Un ko mi ta bisa si. Mi tin un programa di deporte e ta bon skuchá. Mi no ta bisa ku no. Un di esnan mihó skuchá rònt Boneiru. Pero nos tambe komo fanátiko di futbòl mester di rèspèt pa fanátikonan di futbòl. Kambia e pal di golnan ei, pasobra si bo por a saka 7000 den un simai tempu ku a konstatá ku e lusnan na Rincon no ta sende pa ABC tuma lugá, Bo por cambia pal di gol ne, bo por cambia e e e loke ta trata. So awor aki ta tereno mas. Awor aki ta pal di gol cu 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 bandera na liña corner. Ta cambia nan. Ya. Cambia nan. Masha tempo tin e pal di gol nei, ya. 7000 a sali fo'i nowhere. Cambia nan. Ya. Si no, un cos nos tin haci. Pa mustra nos malcontento. Pasobra ami ta, ami ora di demostra malcontento, mi a demostr'é normal. No ta pasa niun informacion di futbol akinan. Esey ta pa demostra e malcontento gewoon. No ta pasa nada di futbol aki. Ya? Cu score a scali dies pa nada. Cu ta tin 82 hende den stadion. Cu ta tin dies hende den stadion no ta pas'é. Pasobra un caminda si nos mester yega cu un dado momento tur hende tin mesun derecho toch? No rumannan, no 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 no. Ami sa ku tin hende den FB ku nan mente ta bon òf ta ta tordí nan mente ta òf ku ta pia links na baf e soño kuné. Ekiponan tambe lanta habri habri papia. Papia na snack bar, papia den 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 shap, papia na unda mi sa. Bo berdé? Papia otro ori papia. Anto ba bo a mira tambe no, manera bo bo a organisa un press conferencia, un conferencia di prensa, el a invita prensa. E na ki ora nan tin nan asunto nan ta invita prensa, pasobra nan sa cu nan ta haña preguntanan hopi skerpi, hopi na skerpi. Bo ta mira tambe no. Ya, e ta tin pretende pa sigui bai cu mucha muhe. Con nos e sigui bai cu mucha muhe cu ningun campeonato na Boneiru di mucha muhe pa bai participa riba nivel nan di di internacional. Nos ta bolbe bai perde 14, 15, 16, 18 pa nada? Te con nos ta bay haci? No tin un campeonato. Ki ora bo ta cuminsa cu un campeonato di mucha muhe? Ban serio rumannan. Bo a core stop beach beach volleyball. Bo a core stop e volleyball beach e e voetbal di santo. Ya, e voetbal di playa. Bo a stop en ta bai. Awel, mesun koko bo a stop esun di playa ku no ta bai. Pasobra aki nan tin voetbal di playa tampoko. Ya, wak pa bo stop esun di mucha muhé tambe. Pasobra esei tambe ta keirumente ta. Kon ku bo mir'é ta keirumente ta. Un gastament di plaka sin tin nodi. Anto si mucha muhé ta sigui bai, esunnan di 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 voetbal di santo nan por sigui bai. Nan tambe por sigui bai. Remi. Bo sa no tin ora ta tin ko ku mi ke papia no ku mi no por papia na radio no ku mi no por ya paso mi mi papia na radio aki nan tin dirigente di FFB lo tin ku tuma nan retiro bai tin ko ku mi no ku mi ku mi no por papia aki nan te aki nos punto di bista awe den deporte mi 94.7 cuarto pa Dandaleni. Mira ki bo a bal e home run ku Jonathan Schoop a dal ayera ba drumi ora ei kaba. Ba drumi den ronka. Mira ki hente ambuan nan tin oordopjes su dia nan aki pasobra ta ba manera kaba trobe e manera papa pasku. Ta ta lei ba zag palo. Ya man di Jonathan Schoop a konekta home run ayera su di 23 temporada. Twins, prome ekipo den historia di Major League Baseball ku konektá tres shon home run den un temporada. Hesus sea! Mira kiambo, ayera. Pui a lanta bulun kabes pa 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 Cleveland Indians ei den bashí. Cleveland a pèrdè ocho nada kontra Chicago White Sox peligrando nan chèns pa klasifiká ya pa postemporada. Awor aki e timnan ku tin chèns pa klasifiká grandi grandi ta Oakland ya ku Jurickson Profar den dje. Ayera Jurickson Profar tremendo ayera pa Oakland amo. Kiko? Anto no papia mes di Tampa Bay. Esei ta dos timnan ku Ta den contienda. Awor aki Cleveland Indians un siman prome ta tin 50% cu nan por clasifica. Awor aki faltando cuanto wega? Sa cuanto wega falta Tante Lenny? Bo sa cuanto wega falta pa baseball di Grandes Liga cuminsa cu playoff? Bon fanatico Atlanta bo di bo ta. Tch, ata ora awor. Bo habla wami mane bon bo kati. Boca dje e chente. You know. Ata aki, aki esaki ta yo. 28 september ta ki dia? Ta mañan Dios ke. Antobra e ora ei loke ta pasa ta ku falta tres wega, tres wega falta pa e weganan termina di beisbòl di Grandes Ligas pa kuminsá ku playoff. Tres wega falta shonnan. Tres so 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 so. Diablo santo. Diablo sa ku bamo a ber ke nos ta bai wak, nos ta bai wak. Jurickson Profar, ekipo di Oakland ta kayente ruman. Hesus sea. So pa dichi Agustin. Ata ora Barcelona ta apelá multa riba deal di Griezmann. Barcelona den den picture ke atrobe atrobe. Barcelona. Si si. Solo pa Jurick Marchena. Si si. Amo ta Barcelona del alma. Jurick Jesner ke ta bai all the way pa bai wak Barcelona otro aña ku Dios ke den Camp Nou. Ayanan na Spaña. E dia ta wardando e botin. You know, Jurick ta warda botin nan Lenny. Esnan ku ta yama no yama awor aki. Mi ta den programa di deporte. Saludo pa Oswaldo Berenciana. Nos ta den programa deportivo, Deporte mi 94.7. Saludo pa mi ruman hombre. Ya. Ta sa ku tanta Lenny ke papia kuné. Ti wata kiko el a kushina kònkòmber so babe pa no bai kome. Te te ban kome. Tanta Lenny wara kònkòmber p'e. You know. Ay ay ay. Oswaldo Oswaldo a vrisa. Oswaldo tene tanta Lenny su stem el a vrisa. El di hello. Oswaldo di Jesus eh. Tanta Lenny ta masha WhatsApp tin tanta Lenny. Tanta Lenny no tanta Lenny no wak mi telefon tanta Lenny. Diga dos dos binti dos. Dos binti dos. Esa e tres y binti dos WhatsApp. Tres y binti dos WhatsApp tanta Lenny. Bo kiba rek asi. Ay tanta Lenny. Mi bai contesta tur e cos di mi ta traha. Mi ta traha tanta Lenny. Mi bai contesta tur e cos di mi ta traha. No lubida cu awe ta bai tin e cuando bisa lo e futbol e futbol di cos. Veterano. Veterano si. Veterano tanta Lenny. Tanta Lenny wou yega stadion tanta Lenny. Bo yega stadion bo ta para e kaya tanta Lenny. Trafiko ta para mesora. A bisa Jesus tin un kos pasa bai den stadion tanta Lenny yega. Pool A tin Tera Blanco, Ariba Peru, SV Hubon, Nos Kos di Kòrsou. Pool B tin Deportivo, Teach United, ATM, Bonam di Kòrsou. Pool C tin Champs, La Fama, Jong Colombia di Kòrsou, e tribonan di Boca. Ya. Rincon vs La U, esaki ta Real Rincon, esaki ta Real Pariba. Edo, Wèl, Real Pariba bin pariba bin tuma. Anda ta Lenny? Nan a yega pariba aki bin tuma. So nan a sali fe Kòrsou, ke a sa ta pariba nan nan ta sigui bin, nan a sigui bin pariba bin tuma. Nan ta bai haña La U ku ku Rincon vs ku kone. Bai stadion pasobra kos ta interesante pa lokual ta ta futbòl mas ku klaro. Nor Salian vs ta invita bo. Tin tambe futbòl di sala tambe. Esnan di Jonathan, Jonathan de Wind, no no Lenny? No no Jonathan Martijn, Martijn. De Wind, Martijn. Si, Martijn. Esaki ta ku ta sigui awe tambe, awe tambe koki ta interesante. Ora ki awe djabièrnè, ta yena na Kompleho Deportivo George Nicolaas ayera no. Ibo kontra OLB. E ibo, ibo nan ku ta pasa e fiber optic nan ta lende, e liña di fiber nan ta lende, kontra openbaar lichaam Bonaire. Si, di, si, kontra nan di, di empleado publico nan, you know. Maria Dal, esnan ku ta dal kontra Flamingo Communication. Maria Dal ta dal. KPCN, Cuerpo Policial Caribisch Nederland. You know. Polis kontra Stinapa. JICN, hay cansa mi amo. Prison contra Alumar. Delfins contra Bopec. Alumar contra Flamingo Communication. Brandweer esnan cu ta paga candela contra JAZBV. Team Nikiboko contra Coconut. E Team Nikiboko ta cual sera? Ken tin Team Nikiboko yu? Kunuku bieu si ta di Noord Salia kontra Kunuku Jans. Do kunuku ta topa e otro aki. Posada para bira kontra Team Nikiboko. Weganan pa awe. Dja saba tambe tin kantidat di wega ke men di ya bo sa. Umm. Ol be ol. Ablief? Hopi ku e weekend aki. Di na weekend aki tin mas ko, tin mas boton ku tin na Fransha na Bonaire aki. Para kieto. E na Bonaire yen yen ko. Boshi ko na Bonaire. Wow. Well well. Al be al. Alex Zimmerman kampeon Master Sunfish World. Alex Zimmerman. Sa wak ta famia di Papa Zimmerman of Harry Zimmerman que en paz descanse. Sa Alex aki. Alex no pasa nada si. Alex ni wet era di Peru. Ah Alex di Peru era. Peruano. Campeon Master Sunfish Worlds. Bon. Awe Suzy Cuanda sali tambe den Cara Boneriana. El a manda el a manda informacion na mami Suzy, dushi Suzy si. Suzy Cuanda ayera den Softball ayera. Nos wak e softball ku a tin ayera e Suzy. Suzy a manda informashon pa nos. Suzy Quant. Saludo pa Suzy. Semper ta kòrda bo su kòmper si. Kòmper ku kòmèr semper biba bon ku otro. Si. Bon nochi kòmper, bon nochi Suzy. No, esaki ta bon dia. Torneo di Crusher. Kopa rotativo. La Sonrisa dje shete, Niki Bokoril sal shete. Esaki ta kiko? Ta knockout of blackout? No, ta knockout. La Amistad dje sun. The New Braves dies, La Amistad ta gana pa un wobi cariño. The Crusher dieseis, Blue Jays sero. Wega nan tin ayera na Jossy Bucol Ballpark, anteriormente La Sonrisa Ballpark. No hay tiempo para mas. Toch nos ke duna e galiña e siman aki, e galiña, e galiña, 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 voucher. No ta lèn siman aki si, lep lo bo keda. Lep lo bo keda mi ta bisa bo siman aki. Galiña aki. Galiña, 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 ok. Galiña. Tin un conocido disc jockey, disc DJ, ya, sumamente popular, cu ta bay cuminsa cu un programa na radio aki, ya, specialmente den e temporada di Pascu cu ta bini aki. Ta sumamente popular, cu men di hopi hende conoce. Cua ta e disc jockey ya cu ta bay tin su programa na radio aki? Shete uno shete ocho dos shete tres. Semper ke ta pa mi Bobi! Semper ta pa Bobi! Semper ta pa mi Bobi, ke tal Bobi? Ta bisa mi cu shoot laga bay numa so tur cos ta cla. Pa e ranca sali cu su programa di Pascu. Tur music di Pascu di tres or di atardi pa cinco or. E ta e tin programa ta di tres or pa cinco or. Con yama e DJ aki? E ta bay cuminsa na radio emisora aki. Shete uno shete ocho dos shete tres. Tira un pará por ta bo cay sinta ke galiña den bo skochi. You know. Tanta lani e liña bon pega e liña ta ey. Liña ta ey e ta flash tanta lani ta flash. You know. Ata mi bisa bo. Ay ay ay. Coña mele. Ah e ta bay cuminsa cu su programa na radio aki nan. Nos tin oyente na liña. Oyente bon tarde den aire. Feliz weekend. Hallo. Uhuy. Tin otro hende tin otro banda ey. El a bay. Con yama e conocido disc jockey aki cu ta bay cuminsa cu su programa. Oyente bon tarde den aire. Hello. Hallo. Zamir Ayubi. Zamir cua? Con yam'e? Ayubi, Zamir Ayubi. Zamir Ayubi, Zami. Bo tin e korekto. Kon ta bo nòmber? Roy AB shete, bus. A Roy, a ta kla no pa Roy pasa tuma bo voucher pa bai tuma bo galiña. Grita, grita. Dando un grito di alegria. Ye Roy a gana! Hopi danki, hopi danki. Trankilo, bo voucher ta aki. Bon, bon, danki. E mas gratis. Ok, si. Zamira Yubi, riba Radio 94.7 ku su programa navideño na di tres or pa sinku or. E no Pascu ta yega. Da, da, da. Anto mi ke pasa si bota te ledi. Ai, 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 sinku pa, despues di 94.7. Anto ledi gente fou. Ledi a palo wasadeko. No hay tiempo para mas. Nos ta bai ku nos parti final. Djis aki rato nos kasnan komersial. E nos ta bek na nos parti final di nos deporte pa awe. Adeline, ba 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 pone con riba papel y ma mi cab'e a bira asina grandi. Portero ta pidi 6000 cu auto man contrali. Portero estelar en ta, reserve ta. No ke nea, te bira portero. Ta ki esey ta yo? Ah, bon, bon. Please rumannan yega na Boshi. E ta bon pa kada ken ku su mes pa su kuerpo di arbitrahe kompleto. Sigur, sigur. Yega na Boshi. Si bo kaba ta bin ku bo konoshi tambe. Na Boshi ku bo konoshi. Carniceria Latino ta desea bo un felis weekend. Tur kos bon den weekend aki bo mesa. Sigui kome galiñanan juicy juicy di Carniceria Latino. Mas ku klaro. Alta Career and Services tambe desea henter pueblo di Bonaire un dushi weekend. Gacha ku Wichi, nan servisio ta ekselente pa entregamento di post rond Bonaire. Nan konosé praktikamente tur hende aki na Bonaire, Gacha ku Wichi. Ta p'esei nan postnan ta yega te den bo brievenbus. Mas ku klar, oblaga nan hasi trabou pa bo. 7 1 7 88 89 nan telefòn. New World Supermarket serka Long Chun Chang Zeng, Long era bira loko era na Sporthallen. Era ki su ekipo hera, pero hera no ta konta. Nan a perde sinku kuater kontra Master Touch. Long ta ofresé bo un kantidat di komestibel i no lubidá ku e wikènt aki nan bo por pasa trankil i kumpra bo tegels, kumpra bo tayer pa bo outo, kumpra tambe bo kamara, wasbak, porta i bentana aluminio, tur esei ka Long Chung Chang Zeng. Ackerman Auto Supplies tambe ku su Hyundai, ku su. Mitsubishi y tambe Ford ya. Hyundai, Mitsubishi tambe Ford bo ta haña cerca enan di Ackerman Auto Supplies. Ya bo un dushi weekend Aaron prepara e koutnan pasobra Houston ta pasa un dominó mas aki ratu. Si si. Y mas claro tambe nos di JC Herrera tambe. Pa mesa Amstel ta dal dushi amo. Tambe Amstel Bright, Heineken, Zulia. Tur di JC Herrera. Bo mesa nan bo un dushi weekend. Si bo ta bebe no stuur, si bo ta stuur no bebe, JC Herrera. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, punta y as, Napa ta keda Napa. Napa Auto Parts y Weima Boneiru cu su verf Valspar. Bo mesa e verf cu a yega y e verf cu a pega. Nin cuenti nada no, ata bo ta cumpra verf o ta caminda bin gaña bo cu ta Valspar. Valspar, niun ta conoce Valspar. Ora Valspar a pega mes mes, cu tur ta usa Valspar awor aki, tur hende bisa ta Valspar nan ta traha. Sop ke kona e kona ta bon. Valspar ta wey ma so ta bende Valspar. Kwashi, traha yabri, machine di high pressure, generator, ya, tur tipo kos bo ta haña na wey ma, karetia, cement, voegcement, pego, ya, tur bo ta haña na wey ma Boneiru. Solo pa osi di wey ma. Special Community Services tambe ta hunto ku nos. Bo mester sa Benito Dirks, transporte di plaka ta nan kuki. E nan di Special Security Services. No tin tiramento i pará, nan a kohe botin bai kuné, nan ta kore buska nan, no. Bo ta tende nunka ku e ta pasa ku Special Security Services, ha? Ta e nan ku serio tanta lèni. Serio, serio. Tanta lèni, bo ta bo un trabou bai Special Security Services nan nan. Nos ta bai ku e botin nan, pero nos ta bai hiba nan den e kluis. Manera ku mester ta, tanta lèni. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Nan tambe ta ofresé bo tambe un fin di siman eksitoso ku kumpra ku bo number na loteria Spa Boreal serka Dani Christian. Bo ta dal e fásil. E kantor di number, no Dani. E number, e number ta dal fásil. Loteria Spa Boreal rònt Boneiru. Pòmp Stashon Rincon pa bo tèn trankil Pòmp Stashon Rincon. Ya, gasolin, gasoil, kashi telefòn, bòt di gas chikitu, tur na Pòmp Stashon Rincon. Fábrika di blòki Balentina, bo mester sa lo pa sha blòki. Ku tur esnan ku ta traha na fábrika di blòki Balentina ei. Bo ta mira e trùk ku sha riba dje ta pasa no. Bala bala kargá ku blòki kompadre. Bai pariba bin pabou. So Valentina su blòkinan ta nèt na midí, nan ta traha blòkinan bon. Ta esei hopi hende ta kumpra tur nan blòkinan na fábrika di blòki Balentina. Punta Blanco Chicken Farm pa e bida mas tierno, mas dushi di mundu. Te webonan di win! Esnan di Punta Blanco Chicken Farm y Auto City tambe desea bo un dushi weekend. Nan tin un tremendo auto show tambe proximamente Auto City ke men di wak pa bo bay cumpra bo Honda, bo Suzuki, bo Isuzu of bo Chevy. Na Auto City e tremendo auto show ta bay tin snacks, ta bay tin DJ, amo para ke ta regata auto show amo di Auto City Boneiru. Amo sa loba Leander di Auto City amo. Modelnan 2020 Leander di bin wak nan pa bo kumpra. Bonaire Builders BV tambe ta hunto ku nos. Bo mester sa kasnan ta bon traha. Te kaminda nan so mester derecha ku ta bai e kasnan. Esnan di Bonaire Builders BV, ya, pero kasnan mes ta bon bon traha. Kasnan riba nan kurpa, kiko pasa, nada no ta balanta bai. Bonaire Builders BV, nos ta pa Herbert Chut de Jong. Quitair NV tambe ta huntu ku nos. Quitair, pa tur heavy equipment. Tambe ta deseá un dushi weekend i por simentá aluminium ta nan kuki nan di Quitair NV. Tung Fong Store tambe, e vrouwnan mu sumamente servicial na Tung Fong Store ku ta traha hopi aña kaba, ta un famia nan ta na Tung Fong Store. Bo ta yega asina nan ta dabo un sonrisa, nan bisa wòt i konta, mi ta skucha bo tur dia, ah konta zus, bo berde, ki bo ta buskando? Ah mi ta buskando kon pa saka sòpi, aki banda mi dushi. Pero esei ta Tung Fong Store, solo bo zus. I tur e personal servisial. Flamingo Communication tambe ta huntu ku nos. Kumesa bo post, bo banner, bo flyer pa propaganda i bo bondboek. Tur esakinan dor di Flamingo Communication. Bo stempel ku bo tin mester tambe tin hende ta pidi un stempel tin ora na Flamingo Communication. Nos trea tambe di Ingrid ku Ruth rond Bonaire nan tambe nan ta. Ya nan ta ofresé bo tambe 25 dòler di un kuater sifra riba un punto i benta. Esei ta nos trea. Párate kieto. Solo pena di nos trea. Flamingo Flamingo Party Rentals pa stoel, mesa, paña mesa, tent, shaving dish, ayo bestek, grill. Flamingo Party Rentals! Magazine Rey ku tremendo marshe fin di siman aki ke men di wak pa bo warda das plaka bo bai e marshe bai kome yorki, piská, salu, bo bard'é galiña stobá, kabritu stobá, bo bard'é, Hesus sea esta dushi nos bai pasa na Magazine Rey djasabra woo! Caribbean Laundry e pañanan ta bon labá dor di Caribbean Laundry Services, sea self service òf full service. Tabata disidí sea bo mes ta laba nan òf bo ta laga nan laba nan pa bo na Caribbean Laundry Services. I tambe kria bon pa tur kuminda pa besa, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, ti, no, tiger no, flamingo, no, flamingo tampoko, gans, tur esakinan. Nan tin kuminda pa nan na Kria Bon. Shownan, no hay tiempo para mas. A yega net tres minuut pa dos minuut pasai unu. Parti nos tur ku a traha pa abo awe, hasi un dusha tardi, kuida kurpa. Weekend ta dal aden, bo mes sa, si bo ta bebe no stuur i si bo ta stuur no bebe. Mas bale tarde ke trempan deskansa en pas. Te djaluna atrobe ku Dios su poder. Duike duike.